Hello Mising régam, appíng kolopé kumpasudung Ko Pegu channel dokké. Guys, silokké video bonainam dok karon dé oise mépo:pénampé sin idung, médírpénampé sin idung. Mépo:pénam dok karon dé oise, ngok channel sé 1K ko ika. Émpil ngok asin sé aipé mépo:dung, odokké logote Ko Pegu channel sokké noluk kolopé ngo asin aségém séglígdung, sémípé ayatíl duyepé émna, sémípé support tíl duyepé émna, yamporopé sémípé jodi support tíl dupé émmílo Ko Pegu channel sé aru agotolopé gíballa gíye. Odokké guys, médírpénam dok bikoi dé sémpé Borkamuk Roaster bíroké channel dém sékoi son strike maito émdak, émpil video dém bilangkumala dung. Borkamuk Roaster bíro bí émpil asin dé aipé médírradung. Sékai kayon méyola bík channel dém strike maitakamílo Ko Pegu channel sokké kummo kummo danna kumpa bing, please. Strike mainam dém lapak bite kun, no ngolu Mising asakong. Komsin angurupé agayepé émna video bonaimang, just entertainment karone video. Édém sékosin díkpé lagimang, édém sékosin aimang mépé lagimang. Mising régam sok narénam légang roaster lendung. Odokké édém sékosin asin dokki oinupé mépénam kamang, ngom je kapí roast kiyen, ngom kapí roast iyen émna. To émyémílo je sékaiké channel ko strike maridanpé lagidak émnam agom kamang. Édém sékoi daggomsin strike maripénam kamang. Sékomsin angurupé agayepé émna video bonaimang, just entertainment karone pak video bonaido. Ako request bidungku, Ko Pegu channel sokké Borkamuk Roaster bíroké channel dém sékoi daggom strike maitang mílo please lapak bitekuka émna kummo kummol kumpa bidung. Odokké guys, video sém besik deri obongka, video sém sokolong mépo:bomna médung. Bye bye.